مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اربداني سبل ختم الرسل، مولای کل جسم غبار ره ببخشا فرود وادی سینا. نگاش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi, pou akonplir salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul tou nou bann dwa. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. Kouma tou mousalman nou okouran ki nou dan lemwa de Safar, deziem mwa dan kalandriye islamik. Alor nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, mwa Muharramul Muharram, tou bann bon aksion ki nou finn fer, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou so jaza-i khair. E si inn arive nou'nn fer kit pese, kit gouna, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li eskiz nou par wasila Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. E nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer sa mwa Safar la si vinn enn mwa mubarak pou mousalman, li gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Letan nou lir Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, nou pou gagn enn soura dan Qur'an, 49em soura dan Qur'an, ki nou apel soura Al-Hujurat. Sa soura la, letan nou get li dan Qur'an, li 49em soura dan Qur'an, me an term de revelasion, se 106em soura ki finn desann lor Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki nou konpran ki 106em soura finn revele lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sete bann dernie, dernie mesaz ki Allah subhanahu wa ta'ala pou konplet sa kour ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe propaze. E 106em soura, ena kelke soura finn desann ankor, epi Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, so mision profetik termine, li gagn so wafat. Alor, sa bann soura, bann dernie, dernie soura, ena boukou lansegnman pou mousalman, ena boukou bann kiksoz ki mousalman adopte, inshallah, zot pou gagn kamiyabi fid darain, vedir zot pou gagn sikse dan dounia osi, e zot pou gagn sikse dan axirat osi. Alor, soura Al-Hujurat, li kontenir 18 verse, li pa difisil pou lir, ni li difisil pou memorize. Dan sa 18 verse la, sink fwa Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek mousalman. Vedir finn adres avek mousalman par le term de ya ayyuhallazina amanu. O bann selwi ki'nn amenn iman, o bann selwi ki'nn lir kalma la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan 18 verse, sink fwa Allah subhanahu wa ta'ala pe adres mousalman. E bann oulama kiram, zot dir nou ki ena boukou bann problem kapav trouv so solision dan sa soura la. Si enn mousalman etidie sa soura la, boukou bann problem nou kapav rezoud atraver sa soura la. Par exanp, dan enn sosiete, ena personn ki pa dakor avek enn lot personn so pwin de vi. Ena personn pa kontan so frer, enn lot frer mousalman. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li rezoud sa problem la dan sa soura la. Dan enn pei, li kapav tou personn ena mem nasionalite, li kapav tou personn, par exanp, nou dir, nou pran enn lexanp an Frans. Nou kapav, nou tou, nou res la, nou Franse, me zot tou Franse, wi, me ena sertin bann personn fer boufon avek zot kamarad, zot frer mousalman. Oubien bann tifi fer boufon avek lezot bann madam. Allah subhanahu wa ta'ala, li rezoud sa problem la dan sa soura la. Alor, soura Al-Hujurat, li 49em soura dan Koran, me an lord de revelasion, se 106em soura ki finn revele lor Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, lakestion se sa, si ena de group pa dakor, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn solision la dan soura Al-Hujurat. Me kisannla oule rezoud problem la? Sa ki kestion. Vedir si de group an ger, personn pa le rezoud problem la. Vedir zot res an ger depi zot lamor. Me zame zot pa pou trouv enn solision pou sa de group la le rezoud an plas. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, letan nou lir 11em soura, verse 88, Allah subhanahu wa ta'ala dir, fode sa de group la, zot anvi, zot dakor, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala donn tawfik alafin. Vedir mem si Allah subhanahu wa ta'ala li donn tawfik, sa personn la li pa anvi, alor Allah subhanahu wa ta'ala pa pou fer fasil pou zot. Me letan sa de group la li anvi vinn enn, alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo donn zot tawfik, mo ouver zot semin, mo vers barakat lor zot, mo vers rahmat lor zot. Alor, nou mousalman, azordi nou ariv kot bann oulama karam finn apel sa enn dawr fitan, enn lepok de disansion, enn lepok de fitna. Alor, parfwa arive enn kiksoz, san ki enn personn ena konesans, li pran sa, li met sa dan ledo akida. San ki li ena konesans, li pran sa, li met sa dan ledo muhabbat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. San ki li ena konesans, vedir din al-Islam so ledo larz, tou bann problem ki li gagne, vedir li ki tir fatwa. Li ki donn so pwin de vi. Li pa gete Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul ki dir apropo sa, me li, li donn so version. Alor, letan nou lir soura Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou, "Ya ayyuhallazina amanu, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, wattaqullah, innallaha sami'un alim." Li dir, o bann selwi ki ena iman, pa rod depas Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Letan Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek mousalman, pe dir, o bann mousalman, pa rod depas Allah e so Rasoul, pa vedir pe met paryaz la. Pa vedir pe met lekous la. Me ena enn mesaz ki Allah subhanahu wa ta'ala li anvi pase. Me li'nn servi enn metafor. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi." Ki o bann selwi ki ena iman, pa depas Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe rod dir mousalman konsernan din al-Islam. Vedir, kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir haram, alor ou pa vini ou dir li sa se halal. Oubien kiksoz ki Allah e so Rasoul pa'nn finn pronons nanye, ki ou ete ou pou vinn dir sa kiksoz la li haram, oubien sa kiksoz la li halal? Alor, bann oulama karam, zot finn met nou an gard ki o bann selwi ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala li pa kontan selwi ki depas Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lor ninport ki kiksoz. Lor bann lalwa, lor din al-Islam, lor bann manier, lor bann respe, Allah subhanahu wa ta'ala li pa kontan ki li depas bann insan, bann imin, li depas Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Nou, nou pena pou dir enn kiksoz halal ou haram ou shirk ou bid'a par nou, nou bizin gete ki Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir. Parski azordi, vitfe sa sort dan nou labous, sa se bid'a. Sa se shirk. Sa se haram. Sa se halal. Vitfe li sorti san ki nou reflesi. Vitfe li sorti san ki nou ena konesans. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ni zot azout kiksoz dan mo parol, ni zot retir kiksoz dan mo parol, e selwi ki azoute oubien selwi ki retire dan parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, prepar to plas dan lanfer. Parski kifer? Li pe azout kiksoz lor parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li pe retir bann kiksoz lor parol Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kiksoz seki Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pankor prononse, twa mouselman ki to ete, ki to vo, pou ki to pronons bann kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala ou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan sa verse la finn desann, bann sahaba kiram, zot finn konpran sa verse la dan so integralite. Vedir, bann sahaba kiram inn pran sa verse la dan so sans larz. Kan sa verse la finn desann, bann sahaba kiram, zot pa oze vinn devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, touletan zot res alaryer Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla ou pou trouv bann sahaba kiram, letan zot gagn konversasion ant zot, enn zour, ti ena de sahaba kiram. Enn sahaba kiram, li aze e enn la li zenn. Selwi ki zenn la, li poz kestion a sa sahabi seki aze la, li demann li enn kestion, li dir, "Kisannla pli gran, twa ou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam?" Alor, bann sahaba kiram, sa adab, sa respe ki zot ti ena pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, get so repons, li dir, letan nou pe dir kisannla pli gran, alor tou personn pou konpran, nou pe poz kestion apropo laz. Mem si sa sahabi ki aze la, li ti pou dir ki, "Wi, mwa mo pli gran ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Alor, li pena enn fot grav. Parski vremem, li pli gran ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me li pa'nn aksepte rezonn dan sa fason la si pou montre so adab, so respe pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir pou gran, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mem gran, me mwa mo finn pran nesans avan ki li. Vedir sahabi la, li pe montre so, li pe exprim so muhabbat, so respe, li dir pou gran, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mem gran, me mwa mo finn pran nesans avan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pran nesans. Alor sa, li pe montre nou respe pou ki bann sahaba kiram ti ena pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, letan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Ya ayyuhallazina amanu, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi," o bann selwi ki ena iman, pa depas Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, wattaqullah. Per Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bann sahaba kiram dir, letan zot ti pe asize avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe asize avek enn tel kalite silans, enn tel kalite silans ki zot ti pe asize, koumsi zwazo ti kapav vini poz lor zot latet. Sitan zot ti ena respe, letan zot ti devan Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti ena sa kalite respe la. Mintnan, imazine, letan zot devan Allah subhanahu wa ta'ala, o moman ki zot pe fer salat, konbien respe zot ti pe respe. Ki kalite zot ti pe deboute dan swalat kan bann sahaba kiram ti pe akonplir swalat? Letan nou lir listwar Lislam, nou pou trouve ki plizier bann sahaba finn shahid o moman ki zot ti pe fer swalat. Kifer? O moman ki zot pe fer swalat, lamem bann lennmi profite pou fer zot shahid. Kifer? Parski zot kone o moman ki zot fer swalat, bann sahaba kiram, zot ena zot full konsantrasion. Sa bann adab, respe ki zot ti ena pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e respe zot ti ena letan zot ti pe akonplir swalat. Me azordi, regard nou swalat. Kapav telefonn la, li pe sone, nou met nou lame dan pos, nou retir li, nou koup li. Nou kapav pe fer swalat, me nou lizie kat kote. Nou pe gete nou prosin ki aksion ki pe fer. Nou kapav pe fer swalat, nou pe signal nou lot kamarad. Li posib nou pe fer swalat, nou pran telekomann, nou pe tegn vantilo. Tousala li existe o moman ki mousalman fer swalat. E kiksoz ki mo pe dir ou, mo pa pe invante, fode mo'nn trouve pou mo dir ou li. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ki enn mousalman, letan li deboute devan Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, pou akonplir swalat, li bizin deboute dan enn fason ki li pe trouv Allah. E si li pena sa kapasite pou trouv Allah, alor imazine ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe obzerv li. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala li pe regard sa personn la. Alor, enn mousalman, enn ahle iman, si vremem li konn valer din al-Islam, si vremem li konn valer Allah subhanahu wa ta'ala, si vremem li konn valer Quran, si limem li konn valer Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, touzour sa mousalman la, li pou ena respe, touzour sa mousalman la, li pou ena adab. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, per Allah, ittaqullah, per Allah subhanahu wa ta'ala. Mousalman, so taqwa, so parezgari, pa permet li pou deklar tel kiksoz haram ou halal kan Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn finn dir sa. Alor, mousalman, letan li per Allah, pe dir, ittaqullah, per Allah, vedir li obeir Allah subhanahu wa ta'ala e li obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou mousalman, nou gard sa prinsip la ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou respe, alor mousalman osi, nou respe parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou. Alor, premie verse, li dir ou, ya ayyuhallazina amanu, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. O bann selwi ki ena iman, pa depas Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e per Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha sami'un alim, san dout Allah subhanahu wa ta'ala li tande, e Allah subhanahu wa ta'ala li konn tou kiksoz. Vedir, pe inport ki aksion ki ou'nn finn fer, ou'nn kasiet ou'nn finn fer li, ou'nn fer li okler, ou'nn dir enn personn kiksoz okler an kasiet, pe inport kouma ou'nn finn dir li sa, Allah subhanahu wa ta'ala okouran de sa. Alor, letan sa verse la finn desann, nou dir ki nou mousalman, nou krwar Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, e nou krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala so kalam, so parol sa. Letan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, o bann selwi ki ena iman, pa depas Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vedir dan tou kiksoz, dan din, dan respe, pe inport dan tou kiksoz, pa depas Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, per Allah, e Allah subhanahu wa ta'ala li tande, Allah subhanahu wa ta'ala li okouran de tou kiksoz. Letan nou, mousalman, nou dir ki nou rod tabarrouk avek Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou rod tabarrouk avek bann awliya karam. Nou rod tabarrouk avek bann sahaba karam. Nou pou trouve ki plizier bann fatwa shirk, plizier bann fatwa pa permisib, pa jaiz, pa isi, pa laba, nou tou, nou koumans tir bann fatwa. Me kisannla finn konpran tawhid plis ki Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu? Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, dan Sahih al-Bukhari, hadis nimero 3566, vedir 3566. Hadis Sahih al-Bukhari, hadis nimero 3566, 3566, siziem hadis. Alor, Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, li pe explik nou, li dir apre ki linn fini donn azan, apre ki linn fini donn azan, linn rant dan enn lasam kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ete. Ti ena enn ti resipian kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer woudou. La, mo atir zot latansion, ena enn kiksoz ki apel woudou, ena enn lot kiksoz ki apel wadou. Woudou, se aksion ki ou'nn finn fer. Oubien sa rit ki ou'nn finn fer la, ou apel li ritiel, ou apel, pe inport kouma ou apel li, ou apel li woudou. E wadou, se sa delo, letan ou'nn fer delo, ou'nn fer woudou, sa delo ki finn reste la, ou apel sa wadou. Alor, ena plizier bann signifikasion. Sa aksion ki ou'nn finn fer li la, ou apel li woudou, e delo ki finn reste avek sa delo ki ou'nn fer woudou la, ou apel li wadou. Alor, Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi, letan linn fini donn azan, linn rant dan enn lasam, letan kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe akonplir woudou. Apre ki linn finn akonplir woudou, ki Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, ki linn finn fer, sa delo wadou ki'nn reste la, linn finn pran sa, linn finn al direksion bann sahaba karam. E bann sahaba karam ki'nn arive, zot inn presipite, zot inn vinn ver Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu. Kifer? Pou bwar sa delo ki finn reste letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer woudou. Eski laba Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Bilal, shirk sa"? Pa'nn dir. Eski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Bilal e bann sahaba karam, kiksoz ki zot finn akonplir pa bon"? Li pa'nn finn dir. Li dir, "O Bilal, sa aksion ki zot finn fer la, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn twa boukou rahmat e boukou barakat e boukou feyz to pou gagne." Vedir ki bann sahaba karam osi, zot finn sers barakat, tabarrouk avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ena plizier bann sahaba karam. Nou get enn sahabi ki ti apel Hamza radiyallahu ta'ala anhu. Li, letan li'nn gagn so lamor, li ti ena de trwa bout zong, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer enn wasiya. Li dir, "O mo bann fami, letan mo'nn gagn mo lamor, pran sa bann bout zong la, met li dan mo kafann." Kifer, sa iman la zot ti ena, ki atraver kiksoz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot pa pou gagn azab dan zot kabr. Vedir zot ti ena sa kalite iman la, sa kalite krwayans la. Me azordi, letan ou'nn lev ou lame, ou pe demann dwa, par exanp, ou dir, "Allahumma rabbana taqabbal du'ana bi wasilati nabi sallallahu alayhi wa sallam." O Allah, aksepte mo dwa par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Lot pou debout bid'a sa, lot pou debout shirk sa, lot pou debout pa gagn drwa sa. Alor, ki bann sahaba karam inn fer, e Sahih al-Bukhari ki pe rakont sa. An mem tan, letan nou pe rakont a Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, dan Sahih al-Bukhari mem, hadis 1149, vedir 1149, hadis nimero 1149. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Bilal, ki aksion ki to'nn finn fer koumsa, ki mo'nn finn tann, mo'nn finn ekout to pa lipie dan Jannat?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn poz enn kestion a Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, "O Bilal, ki aksion ki to'nn finn fer koumsa, ki mo'nn finn ekout to pa lipie dan Jannat?" Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pena bann ibadat spesial, me enn ibadat koumsa, enn lapriyer koumsa ki mo imazine e mo ena labitid pou fer." Li dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo ena enn labitid, mem si lematin oubien leswar, mo fer woudou, apre woudou, mo fer de rakat ki nou apel tahiyatul woudou. Li dir, samem aksion ki mo fer." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Pou sa ki mo'nn finn ekout to pa lipie dan Jannat, dan paradi." Alor sa, nou gagn enn lide, letan ou akonplir woudou, alor fer de rakat tahiyatul woudou, ena boukou barakat ladan, e Allah subhanahu wa ta'ala li vers boukou rahmat ladan. Alor, sers barakat, tabarrouk avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e avek bann awliya kiram, li permisib dan Lislam. Letan ou lir soura Al-Hujurat, deziem verse, nou pou trouve Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ya ayyuhallazina amanu", li adres avek mousalman par le term de "Ya ayyuhallazina amanu, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, wa la tajharu lahu bil qawli kal jahri ba'dukum li ba'd." Li dir, "O bann mousalman, o bann krwayan, pa os zot lavwa lor lavwa Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa koz for avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma zot kalam, zot fer kalam, zot koze avek de kamarad, enn a lot. Vedir parey kouma ou koze avek ou ami, pa os ou lavwa koz koumsa avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Li dir, tansion, zot bann aksion, roza, namaz, hajj, zakat, fitra, fi sabilillah, pe inport ki ibadat, li kapav anile san ki zot mem okouran. Vedir pa os zot lavwa. Ki pe rod dir nou? Pa mank direspe Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parski sa aksion la li detrir ou bann ibadat. Alor, sa deziem verse dan soura Al-Hujurat. Letan sa verse la finn desann, ki sirkonstans ki sa verse la finn desann? Ena enn sahabi ki apel Sabit ibn Qais, radiyallahu ta'ala anhu. Sabit ibn Qais, radiyallahu ta'ala anhu, e sa dan tafsir Ibn Kasir mem, ou pou gagn li dan soura 49, deziem verse, ou pou trouv sa tafsir la. Sabit ibn Qais, li, li ti pe tann mwins. Vedir li ti ena enn problem dan so zorey. Li ti pe tann enn tipe sourd. Me letan enn personn li sourd, alor li ena enn labitid koz for, parski li pa tande limem. Li koz for. Alor, Sabit ibn Qais, letan sa ayat la finn desann, linn aret vinn masjid. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahaba kiram, il est où Sabit ibn Qais?" Bann sahaba dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Sabit ibn Qais, li pe panse ki sa ayat la, sa verse la, inn finn desann pou li, parski li koz pli for ki ou lavwa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann sahaba kiram, al apel Sabit ibn Qais, zot vini." Letan Sabit ibn Qais inn vini, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Sabit, eski to kontan viv bien e to kontan gagn enn lamor kom enn shahid?" Eski to kontan viv bien? E eski to kontan gagn lamor kom enn shahid e to gagn Jannat? Sabit ibn Qais, li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, wi." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki, "O Sabit ibn Qais, sa ayat, sa verse ki finn desann, deziem verse dan Sourah Hujurat, pa apropo twa sa. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe inform mousalman pa os zot lavwa lor lavwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma mo pe dir zot, Sourah Hujurat, an term de revelasion, 106em sourah, ena res 107em, 8em, 9em, 10em, 11, 12, 13, 114, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so mision profetik termine, li gagn so wafat. Apre wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, premie kalifa, premie kalif de Lislam, se Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Letan Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu vinn kot kalif, problem koumans leve. Ena personn refiz pou donn zakat, ena personn pe deklar zot profet, boukou bann problem koumans leve. Alor, Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li prepar enn group mousalman pou al batay kont Mousalima al-Kazzab. Alor, dan sa lager la, Sabit ibn Qais, li ti dan sa lager la. E lager la, kouma tou mousalman kone, ki enn lager ki ti apel Yamama. Alor, Sabit ibn Qais, letan li lager, li gagn so lamor, li shahid dan sa lager la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma ti apel Sabit ibn Qais ki ti demann li, ki, "O Sabit, eski to anvi viv bien? E eski to anvi gagn to lamor kom enn shahid? E eski to anvi gagn Jannat?" Alor, sa lager ki Sabit ibn Qais ti ale la, alor Sabit ibn Qais linn shahid ladan. Vedir parol ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir Sabit ibn Qais avan, alor sa parol la inn realize, sa parol moubarak la inn realize apre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so wafat. Alor, letan Sabit ibn Qais inn gagn so lamor, dan Al-Mu'jam Al-Kabir, enn liv ki apel Al-Mu'jam Al-Kabir, dan sa liv la, Sabit ibn Qais, letan linn gagn so lamor, dan sa lepok la, linn vinn dan enn sahabi so rev. Al-Mu'jam Al-Kabir, sa liv la, li rakont nou sa. Li dir Sabit ibn Qais inn vinn dan enn sahabi so rev. Linn fer li salam. Apre salam, li dir ki, "O sahabi, mwa, Sabit ibn Qais, mo'nn finn shahid dan lager Yamama. E pa pran sa rev la kom enn kiksoz leze. Pran an konsiderasion sa rev ki mo pe dir twa la." Alor sa sahabi la, li reve, li dir, "O Sabit ibn Qais, be twa, to'nn finn shahid dan lager Yamama." Li dir, "Wi, mo'nn finn lager dan lager Yamama, mo'nn finn shahid. Me mo ti ena enn boukliye, e boukliye dan sa lepok la, li ti vo boukou larzan. Li ti ena valer." Alor, Sabit ibn Qais dir sa sahabi la dan rev, li dir, "Mo ti ena enn boukliye, enn mousalman inn pase, inn kokin sa boukliye la." Li dir, "Al raport sa sitiasion la kot Sayyiduna Abu Bakr Siddiq kom kot khalifa. E dir khalifa, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, anvway Khalid ibn Walid kot sa personn la, kot sa mousalman la pou al rekiper sa." E Sabit ibn Qais linn fini shahid. Linn vinn dan rev enn sahabi. Li dir, "O sahabi, al dir Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu sa plint la. E al dir li sa personn kot li reste la, linn donn li so ladres kot li reste, e linn dir li dan so lakour ena seval. Kot li gard so bann seval laba mem, linn kasiet sa boukliye la." Alor sahabi landime inn leve, inn al zwenn Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li dir ki, "Oh, ki to'nn finn reve?" Li dir, "Sabit ibn Qais inn vinn dan mo rev, li'nn dir mwa li ti ena enn bouklie ki vo boukou valer, enn mousalmann inn kokin sa. Alor, ki'nn arive, letan li'nn kokin sa, li'nn kasiet sa enn plas. Alor, Sabit ibn Qais inn vinn dan mo rev pou dir mwa ki dir ou sa e ou, ou dir Khalid ibn Walid pou al rekiper sa bouklie la." Mintnan, bizin kone kifer li'nn dir li al rekiper sa bouklie la. Parski Sabit ibn Qais, avan so lamor, kouma li ti ankor vivan, li ti pran bann pre avek bann sahaba kiram. Vedir li ti dwa larzan avek bann sahaba kiram. Li dir, "O sahabi, al dir Khalid ibn Walid rekiper sa, donn sa dan lame Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anh, e letan Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anh pou vann sa kiksoz la, li pou gagn larzan, li pou ranbours so bann det." Vedir li pou ranbours det de Sabit ibn Qais radiyallahu ta'ala anh. Ki nou konpran la? Vedir sahabi li pa'nn finn aksepte li mor avek det. Sahabi li pa'nn aksepte li gagn so lamor avek det. Vedir, avan ki li gagn so lamor, li bizin ranbours sa bann det la. E letan Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anh finn konn sa, li pa'nn pran sa alalezer, wi, sa enn rev sa, oubien li'nn dir kiksoz, non. Li dir sa se wasiya enn shahid, Sabit ibn Qais, alor li pran li an konsiderasion. Li ale, li rekiper, li anvway Khalid bin Walid pou rekiper sa bouklie la. Letan li amenn sa dan darbar Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anh, Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anh vann sa bouklie la. Larzan ki li inn gagne, li'nn ranbours det de Sabit ibn Qais, inn ranbours tou so bann det. Kifer? Sabit ibn Qais dir, "Mo pa anvi zour Kiyamat, mo pou leve avek plizier det dan mo latet. Mo pa anvi leve zour de Yawmul Qiyama avek plizier det lor mo ledo." Vedir mousalmann, Allah subhanahu wa ta'ala osi li dir nou sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam osi li dir nou sa. Ki, o mousalmann, to'nn pran larzan avek kikenn, ranbours li so larzan. Kifer? Zour de Yawmul Qiyama, to bann bonn aksion ki to ena, to bizin ranbours li, parski to dwa li dan dounia. To pa'nn finn kapav ranbours li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki, o mousalmann, pa mor avek ranpli det dan ou latet. Vedir Sabit ibn Qais, li'nn donn nou enn gran leson pou mousalmann, ki, o mousalmann, letan to viv to lavi, to lavi kom enn vwayazer dan sa dounia la, alor ki, o mousalmann, fer amenn enn kalite lavi, to ranbours tou to bann det avan ki to gagn lamor. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou ranbours nou det avan ki nou gagn nou lamor. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou fer amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ena enn ti elan, enn ti anons. Lasemenn dernie, nou ti fer enn elan, enn anons apropo enn frer ki malad. Allah subhanahu wa ta'ala so faver ki li'nn geri enn tipe. Nou demann dwa ankor ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li shifa e kamila. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat pou mars dan semin de ihdina siratal mustaqim. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou amenn enn lavi kom enn vre mousalmann. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب ومن